Assalamualaikum warahmatullahi, warahmatullahi wabarakatuh. Ya semua. Sahabat-sahabat puji -sahabat, teman saya seluruh tanah air. Seperti biasa kali ini edisi belajar dalam rangka persiapan pam -lok. ini sahabat-sahabat kita coba garam bahan ini <guluh> yang akan berpartisipasi nantinya di pam lock Bondowoso dengan ID bonsai sancang kurang lebih 25 cm tidak nyampe mungkin 25 mungkin kalau tidak 22 ini coba nata-nata pondasinya ini oh ya sahabat tadi di sini ini Sebenarnya ini masih di plus tadi dikasih talang. Sekarang dibuka dalam rangka untuk memberikan aksen kontur batu ini sahabat-sahabat. Ini dia edisi persiapan pamlock. Wah tampak depannya dari bonsai sancang ini dari sisi sebelah sini sebelah sesuatunya ini masih dipersiapkan termasuk lem besinya LTK untuk nah, LTK <guluh> memberikan aksen kontur batu di situ sahabat sahabat untuk menyatukan batu yang દિગેશમર માનવાલે <laughs> <laughs> kur tipis nih. kemungkinan nanti ini akan diperuning sahabat-sahabat gitu pak tampil tampil gundul gundul sekarang musimnya panas soalnya musim panas biar nggak gugur jangan berguguran rasul lain <laughs> Uh, ini zaman <tuh> sancang bocil ini tapi <tuh> ngeri ini cabang-cabangnya ada lumayan belen ini. inilah kelebihan sancang dan perbandingan setelah pak tangan daunnya ketika sudah mulai rapat ini bisa sebesar beras ini jamat -jamat. ya Zaman. kacang hijau, barang kecil, tapi pekerjaannya keroyokan ini. <laughs> keroyokan sahabat, termasuk saya ini bantu ini, bantu mendokumentasikan katanya sahabat saya ini. setelah didokumentasikan ternyata bukan terny ada nih sold out ternyata ini sahabat mantap ini ini nanti bisa jadi ini jadi barang koleksi ini, ini milik sang owner kebetulan ini garapan bonsai sancang pertama ya siap bonsai sancang pertama kadang ini. ini penuh kenangan dan sejarah ini sejarah bukan sejarah kelam tapi tapi ada kelamnya juga adanya pernah di panjat ayam ini ada ayam nangkring di atas udah Mereka sama ayam. Mantap. Sancang. Oh ya. Untuk sahabat-sahabat budidaya bonsai, bahan bonsai sancang atau mikro mikropila ini sangat recommended sekali kalau kita jadikan bahan apa? Kenapa? dijadikan bonsai situ atau mami sip ya sahabat-sahabat. Oh, coba. Nah, Aku masih di Sukungo, no? Oh ya sahabat-sahabat, dengan bahan sekecil ini kita pruning total tentunya membutuhkan waktu yang cukup panjang ini lumayan ini sampai panas nih mata kita ini memandang yang penting bawahnya aja dulu. ini buka dulu dikit-dikit kalau -dikit. pruning ini nanti malam bisa bisa santai nanti walaupun di konten ini tidak selesai bersabar Sahabat-sahabat semua ini hasil akhirnya seperti apa? Karena ini kemungkinan bisa berlanjut sampai malam ini, sahabat. Hasil hasil uh, selanjutnya. Wah dikasih background merah berani. Eh buat. Ah enggak ternyata mau cukur ini. <tuk> Wah. Harapannya biar, biar bersih daun yang berguguran Lidak tidak jatuh ke media. Indah. Ini ternyata, ilmu tukang cukur masuk juga di bonsai ini sahabat-sahabat. Eh, karena betul, kali ini memang edisinya cukur, ini cukur bonsai. <laughs> Cep, cukur daun. daun. ya cukur daun. Ya. Ini, sahabat. Kita lanjut. Jadi sudah dapat satu tangan ini banyak ini. Ini sampai merengut semua ini sahabat-sahabat. Konsentrasi. <laughs> konsentrasi takut pucuknya. Takut kena potong. Harus konsentrasi betul ini. mau wow. berlawanan dengan arah ini sinar Sampai matahari. Surya. Sang surya sudah mulai condong ke ufuk barat nih. Hmm, saking latenya ini. Yeah. kita shot dari sisi sebelah atas oh, tapi oh ya sahabat di sana itu ada kopi jangan sampai lupa seruput kopinya <laughs> sampai biar ini agak semangat imunnya biar ini stimulus stimulusnya ya Oh, aduh, sahabat saya itu sampai segitunya. Pokok. Oh, Asik ini. Kecil tapi pedas ini ya. Bestern ini, Bu. Eh, Siap menerima uang apa ya bang Uang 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 perawatan <laughs> ah, ini kerja tim ini tim buser hmm. buser kap oh ya sahabat mungkin ya karena saya sudah tidak terlalu sabar menunggu selesainya jung apa pruning total ini sahabat. Saya sudahin aja sudah sampai sini. <laughs> ah, alang, Nggak semangat ini. Bisa satu jam lebih ini durasinya, dapat. Tak apa, apa wes. Walaupun agak menonton seperti ini, minimal kita bisa berbagi. Salah satunya di situ indahnya di dalam berbonsai, bisa berbagi informasi, saling sharing. Dan juga mungkin bisa menginspirasi. Mudah-mudahan ini bisa bermanfaat untuk sahabat-sahabat pecinta bonsai seluruh tanah air. Sekian dulu dari kami. Untuk untuk hasilnya tunggu di Pamnas. Oh, untuk uh, hasilnya tunggu di Pumnas. ya, nanti. Ya. Ah, ini sementara jalan-jalan di Pamblok dulu. Pamblok ya? Iya Pamblok dulu. Nanti arahnya ke Pamnas. Nah, bisa naik kelas. Kita sudahin dulu sahabat-sahabat sampai sini. Kita ketemu lagi di lain waktu dalam channel yang sama. Oh ya, sahabat-sahabat, perlu saya sampaikan di mana bahan bonsai ini pemiliknya ini adalah sahabat saya si pemilik channel market bonsai dan itu sahabat saya ini. Oh ya, sampai sini dulu. Kalau kita berbicara bonsai, kita ikuti geraknya, nikmati prosesnya dan syukuri hasilnya. Sampai jumpa, jangan lupa ngopi dulu, sip. <laughs>